Yog sab tiag na kwv tij na, no tuaj txiav txiv ruaj mus tso npiaj na. Kev khwv nyiaj mas tsis yooj yim kiag na. Nyuaj tiag tiag na. Saib peb qhom ib tug txiv ruaj loj mus no na, plaub leeg nkaus na. Mus txog tim kev tseem tso rau ib leeg xuas tsheb los cav thauj thiab xwb na. Kev khwv nyiaj mas tsis yooj yim kiag kwv tij. Qhov peb yuav mus mas mus no tim cov ntoo me me, cov ntoo los pom tim ub na, txoj kev peb yuav mus. No rau tim peb cov tsheb mas tseem deb tsawv, yog tseem mus li 30 nas this thiaj txog thiab na. Kwv deb tiag na. Zoo nkauj kawg tab sis mas deb heev. Peb yuav ib lab nkaus thiab na. Kev khwv nyiaj mas tsis rog rig kiag na. Tsis nqis no hauv hav sab tid. Sab tiag. Tuaj ib hnub no nkaus thiab tsaus ntuj no twb 3 moos, twb tsis tau nto tim kev. Kwv txiv ruaj, kwv txiv ruaj cia toj tiag tiag na. Ha, no tuaj kwv txiv ruaj, txoj kev khwv nyiaj ces tsis yooj yim hlo. Cov yawm yij thiab cov npawg peb tuaj txiv ruaj xa mus cam viaj na. Thiab ceg loj loj xwb tsis zoo kwv kiag. Kwv deb tiag tiag lawm. Kwv puag tim lub roob rau rau puag tim ub sab tom ub los. No peb twb kwv lawm ib hnub nkaus. No txog puag nram hav nrad, txog nram kwj ha nrad. No rov qab tuaj xwb toj. Tam no twb 9 moos, tuaj puas tab nyuam qhuav pom kev zem zuag. Tam no nyuam qhuav kwv no yog xu no xu xu thaib yuav tag kiag. Cov twb cov zoo nkauj, zoo nkauj thiab xum khuam kawg nkaus li. Ces kwv no qhov pem ub, txoj kev tsheb pem ploj ntais pem.